ebong borokni biruddhe todonto khlaiwi, je gang rape khainai khoroktham, khorokthatamno chwng romwi tabuk chwng tubui phaikha. Hwnkhe khwna chwng borokno court o produce khlainai. Sir, case number o? Case number hwnkhe Mungiakami thanani 18/2023, section wngkha 376, hwnkhe tamo kamo DA section rikha, abo loge loge POCSO ni case bo chwng rikha, jehetu minor chwrai bwrwi. Sir, patimung to miyani bepar. Iya koktwma mankha sub, onek kwdwkmani yagulo. Dam nwi tammani bisingo bahai khe solve khlaikha, bahai khe romwi mankha abo? Chwng khobor mankha hwnkano chini oro phaikha hwnkano OC no bai ang ongkhor laikha, staff twlangwi thangkha. Bwrwino koktun swngmani pore khoroksano romkha. Rommani pore khai bono interrogation khaikha hwnkano tai khoroknwini mung phaikha, hwnkhe borokno bo chwng thangwi Kolanpuro thangwi romwi naharwi phaikha.